me sé dhéanamach dearmid agus mar is tríce ha mí sététar seo Manchester agus Glasgow far a bí mí tenig program an telly. A mé héns me chéile sédí bhí glaiste stais an taí seo go bhór seach ganiste. Dogs coming. I gceann an tastar idir sin héin agus a bhór chuiste gúne sanigéin, has ní a bhí cummal ceach i chéile dal. Board games le carriagin in Netherlíon. Agus in Netherlíon has sédí ag únschag na gaig. Ha I fluch. Fiús nar a háan tuiscam, a mí cían líon tangal go garig acin. Go níos cúne dhéobh sin seachatar a seo, ha mír videos a chrúchaig agus a chuir leine, gus dúnéile bhrosnachaig be an as far a bhílásan. Rút sa bí san cummal treing agus tóca lein. Agus chanéir tócail na seaar na bhí féicinn síalach noch go gur bar na talhain, is lána sad go réit díine a bhís an ceann seach gan na gá.